Biak Jesu min phat masa hang. Hun sia kawmkal ah hih bangin ah PLM hunte i zat theih zel man lungdam ing. Tuni makaite in maw hih dan a hun zang ding se ciang zong lungdam ing. Siate hi zong in ah kei sangah a ngen thei zaw tampi om mah leh kei hong se in ah kei zong hih Pasian thu kam khat nih, kam khat kam nih, ama hoihna pulak leng cih zong lunggulh in ah na sang pah ing cih tua ngen nuam ing. I pawl pau sia lo in ah i pawlpi sungah nupite kei ciangin Lai Siangtho man maw, honpi khat om e. Na min hu ung lo leng hih tengah zong li bang nga bang om e. In Pasian thupha maw, Pasian thupha siate zite ei zong siate om kei le zong maw, hih dan a Pasian thu a pulak khia thei ding i muan mahmah hon khat om hi, tua zong kisak theihpih mahmah ka hi ve. In ah tua a thu masa maw, tua teng ngen phot ning in ah Lai Siangtho hong sim phot ning. Lai Siangtho sim nadingin ah, in i pawlpi in i bulphuh maw, nupite, Korin masa a lian 11, a neu 13 sung ah maw, hih thu nomau mah in na ngaihsun ta un. Numeite in a lu uh khuh lopi-in mipi biakna lakah Pasian kiangah thu na ngen kei uh, thu na nget ding uh kilawm ahi hiam? Cih mah hi e, i lukhum kang khukna tawh kisai mah Lai Siangtho i bulphuhna hi. Ciangin a khat hong sim kik ning. Samuel masa a lian 10 a neu 1, Samuel masa a lian 1 a neu 10 hi zaw ei. Tua nu nakpi takin lungkhamin Topa tungah thu ngenin nakpi takin a kap hi. Thungetna khat hong nei ning. Halleluiah, Topa Jesu Khristo, lungdam ung Topa, hih leitungah sih theihna, lungkhamna, Topa dipkuatna tam mah leh na tate hong cingkem in Topa thupha nong pia. Aw, hih kha sung Topa hong kem in, tuni Topa aw, PLM hunah Topa nangma thu kam khat kam nih gen ding ka hih manun Topa nong siangtho hong ompih in, keimah mah thangguan a Topa aw, thupha nong piak ding un Jesu Khristo na min kong ngen hi. Amen. Hih tua sung bang thu ngen leng hoih tam ci ngaihsun sun in ah, ka ngaihsun sun ciangin ah, i ngen nop tam maw, i ngen nop a tam hang a bangci lam in ngen leng hoih tam maw ci ngaihsun sun in ah hun zang, hun ngelten hong seh ciang maw. Tua bang ka ngen tam maw ci kei ngaihsun sun in ah, hih Samuel tangthu maw, tawm khat hong ngen nuam ing. Hih Samuel i a nu pen Hannah maw, Hannah i pasal Samuel i a pa pen Elikhana ci maw, Elikhana ci in ah tua siampi maw, Samuel hong pian nading i tua thu in ah Hannah in pen ta nei pak lo e, a lawmpa tawh kiten cia ta nei pak lo na mah zong, ta nei pak lo ciang a, bang cia lungkham lua in ah biakinn ah thu ngen a pai e. Thu ngen a pai in ah, biakinn ah thu ngen kap in ah phunphun maw, ngingkhia lo a phunphun in ah, tua a phunphun in ah, tua le, tua biakinn a pai laitak a, siampi a sem maw, Eli in ngal mun ah hih nu Hannah pen zu kham hiam, lenggah zu kham hiam, hih dan a phunphun ci e. Tua a man, a pau pen tua hi, Hannah maw, Samuel nu in za e. Bang hangin phunphun na hiam ci-in man zan khasia peuhmah e maw, khasia mahmah in ah tua a phunphun a kikokona, ta nei lona mete, ta deihna hang a phunphunna tua hi in ah, eite zong mete hih tawh kituakin bang hiam i lungkhamna mete, i tate hang maw, innkuan sungah i tate in lungkhamsak maw, ci-a hong ken ngaihsunsun thei in. Mihing pen i puak zia mete, innkuan sungah khatkhatte pasal nupa kal mete, nupa kal hi in ah khatkhat nupate i zong i kitangsapna ahi zongin, i bangci dih hiam, i lungkhamna, i zong kisapna, i pasalte kiang ngen ngam lo, tua kei leh pasalte in zite kiang a ngen ngam pahpah lo cih ahi zong maw. Om thei e, i mihing kibang lo i cia maw. In kia om thei veve i cia tua i haksatna nupa kal ahi zong i om leh Pasian kiangah phun in khitui luang in maw. Cih tua, hih leng cih tua Pasian kiangah ko leng Pasian hih theih loh nei lo hi cih khawng zong ken ngaihsun e. In hih tawh hih thu mete Hannah i lungkhamna le a khitui luanna Pasian in dawng maw, hih nupite ci deuh ni, tuni nupite ni ahih mah bangin ah, i innkuan sungah nupite thuneihna cih bel hi liang kei in, ahi hangin nupite sungah mete i haksatna ci ni, i pasalte bel innkuan makai ci ni, hih nupite tawh i thunget dih ahi zong maw, i kisapna pen en khat veivei i ci le sa tawh bangci i ngaihsut ciang kilungkham mahmah thei e. I lungkham ni ahi zong i Pasian ko tangtang a maw, i pasalte zong ko ding ahi zong Pasian tungah khitui luang liang mah in i haksatna mete khat veivei hih i lungsim a i van gekte i pasalte kiang i ngen ngam loh zong om thei e maw. In Pasian mah ko leng lawmta bangin kiho leng, cih lungsim tua sung ka ngaihsut ciangah tua hong thuk lut mahmah ci ni. Pasian tungah ko leng i haksatna khempeuh mete i tate, i deih bang hang pai lohna cih khawng zong ahi zong maw. I bangci dia tulai khangno te khatkhatte ci ni, hun hong i tate dih zong kipia zo lo thei maw. Nupi pawlkhatte la na sem ciang naukemte la naukep tawh buai cia thungetna zong en i Pasian innkuan thunget ahi zong Pasian maipha i zon nadingin ah i hunte pia zo lo thei maw. Ahi zongin i hih lungsim tamkam a maw, kithumna in Pasian in mawk na sak het lo cih tua ka lungsim sungah om lua ahih ciangah hih Hannah mete, Hannah in a tapa neih dih a lunggulh mahmah tua a nget mah bangin maw, hih kumpi bang a siampipa Eli in zukham bang a sak zah dongin mite in mete i thungetna ahi zong hih upna ahi tawh ahi zong bang a hai muh phial ahi zong maw, Pasian maipha zong a thu ngenin lungkia het lo a i nget dih zong deih ing maw. In ciang thu ngen ngen hi, i tua khit ciangah amah zong naupai maw, naupai in ah Samuel hong piang maw. Samuel hong pian ciangin ah Samuel pen i kum 2 kum 3 maw, a nu tawh nawi a kikhen khit ciangin siampi Eli kiang mah a puak in ah Pasian thu a patta in ah khangto maw, tuang khanto ciangah mah hih Samuel Pasian nasem hong piang ci ni ni, hih a tangthu ah maw, sim saupi tak sim suk leng om in ah. Tua hi mah bangin biakinn ah i tate mete paipih tangtang leng ci. Tun khat veivei i naupangte zong i biakinn sung nuamsa ci dih hiam, suakta maw. In ah tun biakpiakna en i biakpiakna pen tun tu i kipat pen nai 7 ahi va maw. Nai 9 man leng zong i biakpiakna taktak pen nai 2 zong pha lo e. Hi in ah biakinn ah pai tangtang in kha khat khat vei ciang ciang nupite in mah i hanciam zong tha la leng cih zong lunggulh mahmah ing. Mailam ah zong hi sanga tamzaw maw, i pai theih nading zong lunggulh lai hang ei. Ciang ci le sa ah i khat veivei i bangci diam a kilawm kei phial zong ka ngen nop khat a. Kei zong daipal tho in zong pai zel e. Daipal tho pen zingsang nai 6 a hawm ding kici nai 4 le lang a kimi kitung e. A full ta mawtaw om zihzian ken ngaihsunsun. Aw, hih dan Pasian thu zui leng kei ka hi zong, Pasian zong leng Pasian maipha mun leitung ci le sa mahmah a zong thupha ngah tak ni ci kei le kei zong kingaihsun a, kei zong a pai kei va maw, khat veivei ka pai den lo, ka pai sunsun ciang mu. Tua mah bangin hih leitung mete i nuntakna dia hih zah a hahkat a lol a mete i om mah bang biakpiakna zong i nai 7 a kipan ding leh, ahi theih leh 6 le lang hawngin, bangci le nai 1 cu ten zong ci ngam khang maw, in tung zo leng ngentehna ahi lai lo a man khat pen i worship hong ding ta ei i tun cia sabiang buang hen koi ci a leh ci zong om thei zel le. Hi thei leh 6 le lang a tun dingin ah pai in hanciam ni cih zong nupite thang pia nuam lai ing. Biakpiakna i kikhop dih ciangin ah, nupite man tun baih sawmin mete, i pasalte na sep le zong, ei hi thei tengin ah nitak hi, i PLM mun ahi zong, khangno hun ahi zong maw, hanciam takin hi peuh leng, haksa lo ding hi cih zong ngaihsun in ciang denga worship sungah zong ka lungsim ah hong suak, hih biakpiakna mete, innkuan a in kei bek pai ning cih hi thei lo in ah, ya nau tung in zong en hi en den a ken zong tha ngah peuhmah ing. Ken tua denga worship sungah zong ka lungsim suak in biakpiakna ah ei le ei mete ei mah i kipiak kei le kuaman ei innkuan tangin nang na pai uh cih hi thei lo maw, tha la i om theih dih zong ut mahmah ing. Tun hi tazi ahi zong nazi ahi zong innkuan a khat kipai thei e, hih biakpiakna tawh kingen teh thei lo maw, Pasian biakpiakna a pen ei le ei in tha in la in i om dih zong deih mahmah lai ing. Hih leitung pen denga kingen mah sia mahmah maw, ken i Facebook dia Nu Vung Boih ngen mah bangin i muh ciangin i bang kuai khasiat bang tung bang ci liang hiam ci in ngaihsun sun in tua ei ah ningkum sung teng ci lang mah i buai pen ei. Tua sung zong lungdam ko kik e, ken i pawlpi sung mahmah zong sihna manna bangmah om het lo mate, a tate cin kei mah leng Pasian in thungetna hong dawng ta kei cin. Tua bek tham lo zong khualam Kawlngam lam a kisisi, a sisi, a si a tam ciang ken hih lai-ah Pasian thupha hong pia, kei ai tua min ka nu le ka pa hong tung kei le zong bang a ci tam ci ahi, khatkhatte bang kum tam diakte mete, tua ten thuak zo lo ahi ciam maw, in nak zo lo cih teng tawh a si hi na, zatui lian om lo ahi manin. Tua hong ngaihsun sunin Pasian ompihna hi taktak ei pawlpi ahi zong innkuan sung ahi zong cin ha. Ken ka kam a mete Pasian hoihna bang ci hiam, ko ko e maw, thungetna hi lo ka kam mah lah ka pai kawm ka nasep kawm ahi zong, nasep sim ahi zong, ka nasepna ahi zong lungdam ko kawm Pasian cidamna hong pia lungdam lua ing ci dan hang maw. A in Pasian a dih bangmah hi theih loh hang Pasian tungah lungdam ka ko ko a, ciang hi, i denga ka Lai Siangtho sim maw, a nihna pen lukhum kang tawh kisai mahmah zong, kong ngen mah pa ya, i ka nupi uh maw, ka pi Lun, tua zong a i lukhum hi upna hong san cianga, ka za ngei khat ama ui in pe dei ve maw. Tua a ui pe ma, zingsang nai 5 a san nak le biakinn thungen pai e. Thungen pai ina tua ko kua Tuiphum biakinn kikantan phei cianga tua lai pana thungen a pai cianga hi suang tang khat ina khe kha ci ni ni. Kha ina amah pen thu ngen ngen e. Hin ciang tua ui hai in pe dai ve. Thu ngen ina, tua a pe i suang tang khak na san maw. Pet kha lian ci dan hong in kei ngaihsutna ah ci di hiam Pasian ompihna hi Dialkang khua kaw amah pen biakinn a pai ciang a inn pan khu lian maw, biakinn thungen a pai ciang zong tun ei pen kei na leng zong biakinn ka pai ciang hi biakinn sung pan khu pan e zong sang thei nai mahmah lo e. Hi Pasian in hi ei upna tawh maw Lai Siangtho sungah piak thu i ngen a thu i ngen zongin i lukhuh di ci mate nupite, numei khempeuh maw cih pen a thupitna amah zong tua ngentehna na hi lo a man mah khuh a lu bang khuh hi kei leh ama pumpi zong sih lawh ding maw cih dan hong ken i ama ngenna tungtawn a maw ama ngen dan zong ngen thei liang khangin Pasian in muhsak kholhna cih khawng nei e. Hin hi i Dialkang khukna a mawkna hi het lo hi cih zong maw. Tua ngen nuam ing tha i biakpiakna in i piak simin i lukhumte mangngilh lo maw hoihtaka i hih ding tua thupi mahmah hi cih zong ngen nuam ing. Tun zia thupi ka sak a, na zia Pa Muan Lian ten zong a naupangte khuasak zel maw. In ciang zia a u lang sia lang ten zong hong khuasak zel in Pa Zion Kap Khu ten zong khuasak zel cih dan in a neu man i khuksak kei le khatkhatte bang hi nungak no te pawl in khatkhat khat veivei deih lo e. Ei naute tate mahmah zong khat veivei nawngkai sa thei e zong sang lo ci diam. Tua mahmah a neu tua khua thei mah mate hi Sunday school mah ah i Dialkangte hoihtak khuasak in hi en i bai law zong hi tuan lo hi Lai Siangtho hi i man ai cia maw. Lai Siangtho hoih tak zui a i nuntakpih dih zong tua tuni nupi hun ahih cianga tua zong lunggulh lailai ing. I khatkhatten i dialpak mahmah zongin i kipuan hoih i cia dialpak zong laih zel dih maw? Paksak sitset leng ci zong lunggulh lai. Ei kiziam sitset in khat vei i dialpakte san ngiapnguap thei maw? Cih dan nupite kei veina a tuamtuam ei tua bel. In i hih zawh leh haksa lo leh cianga puanthan kaih khat, khui leng nih bang cingin ngol mahmah lai maw? Cih dan hin, hih dialkang a thupitna maw? Tua zong deih lai hing Lai Siangtho ah sungah om mah bangin hinah ka hih Pasian kammalte mate, tua kong ka ngen mah bangin hih biakpiakna ah kei in, i innkuan aitangin kei pai ning ci hi loin, kei mahmah ka pai kei leh cia maw, innkuan sungah Pasian inah a neu lian inah khaici hong tua maw? Tua hong po na dih zong i thungetna hi, kingin ni thunget sim zong numeite tamzaw maw? Pasalte awp ta le zong vai tuamtuam kineihsak e. Tun i papi teng nasep, fasi pasep nak le biakpiakna, zite mah in i paipih tangtang zong thupi sa ngei, leitung hun sia mahmah in nang, kei kei zong hih banga Covid ahi kei zong maw, natna sat khat khat ahi zong, accident na ahi zong, i si leng vantung gam i tung diam cia, i kikhamuanna i nei hiam maw cih zong deih mahmah ing. Tulai khangno tua Facebook ah khat ah ka muh zong ken ka ve bang cia i khangnote zong cia ngen mai leng Nu Cing Kang tapa Ngaih Mang zong si cihna sa peuhmah e. Ei pawlpi bel hi nawn lo ahi zongin ei kithuahpih mate Nu Cing Kang te zong a nu khat vei a si ama si leuleu cih ta thum nei pan khangno hin cih dan hong vei e, cih dan na sa peuhmah e, ken kuamah theihpih lo a thuakpih mahmah in cih dan i nuntakna pen hih upna Jesu Pasian hihna ah kipin kho in i nuntakna bei le i kha dinga thalawh i hih manin maw, tua mahmah hanciam a i zuih dih zong lunggulh mahmah ing. Hih ka deihna ah lungsim tam kha a maw, tuni ta ka thungen nopna lungsim tam kha ma i kitangsapna Pasian thu sungah i zong, taksa a ding i haksatna i zong leitung hi lai ciang maw, lungsim tam kha ma thu i nget leh Pasian in hong dawng hi, hong dawng ding hi cih, tuni ta ka thubulphuh tua lunggulh in, thu ngen ni lo un a cih mah bangin ah, eite in zong thu ngen ni lo ia, i omna peuh ah thu ngen a, ngamtatna i zong, biakpiakna i zong, i hun neihnate hih ni khat a i Pasian a ding i hun piak pen tawm mahmah, kei zong kithei mahmah, a kuamah ciat in hih biakpiakna mate, ci le sa, leitung nuntakna i ci le sa i hanciam mah bangin Pasian thu hanciam a, biakpiakna nuamsa ngiat a i om theih nading i thungetna le ka thungetna hi cih zong tua hong theisak nuam ing. A neu a lian tuni tak pen hih Hannah i kikona maw, lungsim tawng tawh a kikona hangin, ta nei lo, ta pasal nei in, tua ta pasal, a ta pasal pen Pasian nasem dong a maw, tungto hi cih tua lunggulh ka hih manin tua ngenkhia hi ing inah, ka ngenkhiat a hoih sunsun mimal Topa'n thupha pia ta hen. Chairman nu ap ni.